tao nang pong kang hu athengpi ke pon ki judun e tumo ke thana son se athengpi kang hu alam kaya matle che thanta judun e theri poni phai inkore hiniar ni difu town kaparlo Rongsamphri pen Rongnihang 2 kacheleng atovar adak nat pen lone ehum TATA YODHA agari number AS02 CC 5672 kephlak tang athengpi tarpolin clear pen phung hetsi onat pen lone ke ponjia hodrat tum thekdon longlo halapo penang adim ke forest department to jakong chehar jaksi forest area hem chikim adim eviction asai claim si hem me ke kai asayan da claim lo bonta kamang hu thume me alam abangke kerai tang ang nam ajo athengpi kang hu ware datum abang awar sai longbom lake forest department to pen arlo ka chirap to kokbon pusira datum chithanalam arjulong thengpi kang hu tum jongsi kang hu tum ka pheri nang ji adim do kok asonte lason claim play de ji apotlo putarat pasimu alam arjulong lason se pini rongching ruma sor bida sing kram sa sitame forest department atuma phanlang plot si anarlo ang tame kang hu athengpi ponlo lasila puson kang hu sarpo aphan forest department atum langding poma tang te insai poma